Ya ver 30 bin böylesin. Var mı? Anaka. Assalamu alaykum, hurmatly YouTube görüşler. Bugün 22 avgust 2021 jıl. Tuğanlar men Nokat Borborduk жылқы базарына келдім. Ушул жерден сатууга чыгып жаткан жылкылардын бааларын эгер колдон келсе реалдуу бааларды дагы билип өтөм тугандар. Мен тартууну баштадым. Анда алдында турган мына ушул Б менимче баа болуп атат. Азыр ээсинен сурап билейли. Канчага сурашты? Assalamu alaykum. Аракелер, жакшысыздарбы? Бааңыздарды бузбадымбы? Жоқ. Канчага сурадыңыздар? 70 сурап атабыз. 70 миңге сурап экен. Көрдүңүздөрбү? Канчанын тууган экен бул? Экинин тууган бе экен. Көрдүңүздөрбү? Olmaz. Жакшы бе экен. Орто бе туугандар. Көп да чоң эмес, көп да кичине эмес. Ооба, 70 миңге сураптыр. Так, андан кийин мына ушул. Assalamu alaykum. Aleyküm assalam. Kelin. Бул кашканы канча дедиңиз? 55 dedim. 55 миң. Байталбы? Байтал. Ha baytar. Байтал экен да. Көрдүңүздөрбү? 55 миң. Сындуу байтал экен туугандар. Ден соолугу да жакшы. Haydi sana Жақсы. Telefonga şapkana telefon çalgan mı? Oxsap. Beni görmüyor da o. Мен чоң бээлерди тартууну баштай берейин. Assalamu alaykum. Аксакал кандайсыз? Канча дедиңиз бени? 120 деп атасыз. Канчанын тууган экен бул? Канчанын тууган экен? 5-6'da tuğan. 5-6-нын тууган экен. 120 миң кеми бар экен. Көрдүңүздөрбү? Базар баа бердиби? Эми баа берет. Мына дагы бир өтө сындуу нерсе турат. Байтал окшойт аба? Байталбы? Байтал. Канча дедиңиздер? Канча дедиңиздер? 60 миң. 52 миңге баасы келдиби? Жакшы. Эми арткы көрүнүштөрүн сиздерге көрсөтө албай калдым окшойт. Менимче ушуну көрсөтүп коюнчу жакшы эле, мындай зерикпестен. Жашы кандай бунун? Эми бизди тартпай эле коем, не аласың, кунан да эми. Кунанбы? Кунан байтал. Жакшы экен. Ушундай сүйлөй берет да. Oldu? 44. Sağ ol bağım kulunda. Кайсы сатылды о? Кайсы сатылды? Buket. Мына экөөбү? Жетти. Azı çetelep getiriyor. Көрбөй калдык да. Макул. Ушул жобага канча болду? Баасы канча болду? 50 миң кем бар. Баа бериштиби? Бүгүн жылкы ушунчалык көп болсо дагы, бирок кымбат болуп атат. Мына ушул жерде бир кулундуу бээ турат туугандар. Чоң бээ экен. Бою 1.60 тегереги. Бунун кулуну ургач экен. Баасын билип өтөлүчү. Мына кулундуу бээнин баасы канча экен экен? 130 миң сом кем бар. Канчанчы кулун экен экен? Биринчи жаңы туума экен да. Неге? Көрдүңүздөрбү? Бул дагы бээби? Же миңге атпы? Бие, mingi. Миңги бээ экен. Сааса да болот. Саа 150 миң сом. Саа иште канчанын тууган экен? Канчанын тууган экен? Konuda 4. balası. Карындагы 4-чү баласы дейт. 100 канча дедиңиз? 150 миң сом дептир. Мен эми сиздерге сындуу аттарды тартууну баштадым. Базар ичине кирип мына ушул тайдан баштайт окшойм. Бул тай миңге окшойт экенлер, а? Жашы кандай? 1 жашар экен да. Пародасы кандай экен эке?
Parodası қандай? Россиядан келген. Қанша дедіңіз басын? 200 мың сом. Мінеке. Көрдіңіздер ме? 200 мың сом. Қанша деп атасың? 700? Мына құнанның бағасы 700 мың кем бар екен туғандар. Арқасын тақыла қояр бе? Түрем, ниеттен бұда. Қанша бердіңіз? Жақшырақ. Дадын бердіңіз, жоман бердіңіз. Ал сұрап білелші. Бұл құнанға қанша беріп тұр? 200 мың бой беріп тұр туғандар. Bunu terkime zor verdi. Қанша бердің ұлы? Бересінен сапасынан насıl? Қанша бердің? 400 мың бердің ama. Ha? Odan üstünden versin. Бұл құнанның пародасы қандай екен? Aytay bana tatlı. Polşa. Boyu қанша екен бұның? 170 керек екен. Aldı da. 70'e жақын. 170-ге жақын екен. Ұлық үшін ала тоқша дейір болса. Қанша шығады бойыңыздар? 175-ге жақын дейді бойын туғандар. Құнанның бағасы 700 мың деді. Нашылат бау олтады. Ақсақал бағылтады. Ова, қаншаға сұрадыңыз? Қаншаға сұрадыңыз? 60-ға сұрады. Yoksa ver ey. Oğlum ben şöyle. Kapalı içinde. Avam kapağı kıldınız ey. Kaç yaş bu le? 3 yaşar be? 3 yaşar. Yok o. Ben Allah'tan oldu. Андай мингаттарды биле өтейінші ғана. Қанша дедіңіз шын басын? Қанша дедіңіз? 100 мың кем бар. Қанша жашар? 8-9. Раса иш бауат екен, а? Иштің аты екен тұрғандар. 100 мың сом. Сіздікі че, басы қанша екен? 150 мың кем бар. Ulan 60'a sonra attır, 3 yaşar. Televizyona veresin mi? YouTube açık at o. YouTube açık at. Tak. Sarı attı kaç dediniz o? 150 bin. Yaşı qanday bunun? 3 asy. Var berek. Çaşta tartacak. Gördünüzler mi? Ne? 150 bin kem var. 3 asy. Sizdikiçe yaşı qanday? 3 yaşar. Qancha kem bağısı? 100 bin kem var. Mingattар туғандар. Şu көк аттың бағасын айтып қойшы. 150 мың. Жашы қандай бұның? 7 жашар.
Ben sizlerge sındığı taylardı tartığını başladım onda. Qaysi bağ oldu? Qashqabe. Ey ukam, erkekçi adam tartmaçı, şarmanda kılıp tuttun orayı. Adamı tartmaçı. Aka siz tartkan joqmun. Ya bunu tartırsın orayı. Qayerda? Şimdi. Qayer tartdın? Olmuz be. Tek işte bunun Qanchaga so'radin? 86 mingga 86 mingga so'rayaptilar nega? Ko'rdingizlarmi? Qashqabe buni beyni. Kulon muzu degan kishini olyapti turishni. Aka otni qancha dedingiz basin? 160 ming. 160 ming. Naşat bağ oldu menimce. Qancha aka buni? Sen akasi bo'lmaydi. No, qara. Bunu bilmedim ben de. Ağa sen sizlikini bilip bağısını aytib qo'yin ha. Yaşı qanday bunun? 2-şer. Rossiya. Rossiyadan kelgan. Bağısı qancha? 250 ming. Andan bağ olayotgan atlardan biri. Qancha berdi? 145 ming beribdir. Aka bunun yaşı qanday? Unan ekan. Ha, az qunan ekan. 145 ming berdi. Cezga buna ne mes? Veriyorum hem ne oldu? Yo'q, odan qiyla jo'g'ari ko'rdi. Qanchaga berib 190 ming berdi. Shular 190 mingga bağ oldu. 190 mingga hozir ham shu 1 metr maraq kerak bo'lsa, o'zing gapi o'zida. Bunun yaşı qanday ekan? Qunan. Parodasizchi? Video. Video. Naloqata Chingizdan olgan. Toza. Ответ. Qancha dedingiz o'zingiz? 300 ming. 300 ming ekan bor. Qancha? Qanchaga? 190 mingga dag'i ham yo'q, ulug'. Yo'q. 200'den koy verem dediniz ne var? Yo'q, 200 üstü dedim. Vazar çeker. Ova, dedim. So'raganing nima odam, o yog'ini. Cetirip Abdan gör. Abdan nektan kara olaydı ha? Abdan gör, abdan. Koş. Gör oğlum, abdan gör. Aynen hesap. Bak, kılıç, ne kılıçtı? Adlo bağ qildingizmi? Qanchaga so'radingiz? 155 mi? 155 mingga. 3 yaşar az. Ondan keyin mana shu Rossiyadan kelgan aka bu. Yashi menimcha shu Qunani o'xshaydi. Qancha ekan bag'asi? 220 ming. Ondan keyin mына qora qashqani qarangizlar tuğanlar. Men sizlarga ushul yashining bag'asini bilib berayin. Hussein aka buning yashi qanday? 3 yashar. Bıçtı ekanda mingi. Nah, gördünüzler tuğanlar. Vay. Qancha ekanda Hussein aka bag'asi? 270 ming. Eğer zaqqan bo'lsa baylanishga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomeringizni qoldirayli. Aytingchi. 778 34 44 nomerine baylanışa çıkıp görünüzler. Gördünüzler mi? Bıştı. Buna ondan keyin buni açıl. Sana biz jo'g'irda tartib o'tganmiz, shu 1 nomer. Ulug' bağını başladı bir bo'lsa. Yo'q, endi aytib qo'ydim-da, endi. Buna bağ oldu tuğanlar. Bor gapda ham aytib qo'ydim.
$195 mingga chiqdi bas tuğanlar. Yerende özün. 200'e verdim. 5 tane koşun. 200'ga chiqdi. 200. Rahmat. 200. Olacak men özüm nememi? Ya kadar cedalda da. Ben o 5 milyon koşmandan değil. Qaysi? 200'ga chiqdi mına şul. 5 milyon koşun. 200. Ver kapat. Elge vergenden sizge. O keleden. Ver. 205. Ulu önce milyonda. 205. 5 milyon. 205. Şunun için ben seni 10 dolar puan Onda çavuşturmayın da. sen anladın. 250 tane. 250 tane. Ablaza kalı olu. Çavuşturmayın ol bol dep 250 tane. 250 ming kemi var ekan mına şunun. Özüңөр 205 mingga chiqdi bas. mына жеңилдер. Mana 200 olmuyor. Жақсы бол. Жақсы бол. Рахмат. 20 ming ko'tarib bermaganingiz. Рахмат. 140 mingga o'xshatsanlar berdim. 240 Men ming. buni haliga bunuchi uygacha soda qilgan. Men o baldara qayra chalib turib olib qo'y deshga nima qiladi? 240 ming. 210 Yo'q, aytding. ming qilishdi. 210 ming. Yo'q, turib ulug' aka. Yediniz 30 laka bilen. Yo'q. Ол qaltirashga hali ko'p bor. Buni hozir tomosha qo'y shar bo'la turgan bo'lsa. 215. Ulug' 240 bo'lsa berdim. Yo'q, 215. Naborat narx qilib o'taman. Bilemsen satsan. Bu milyon ya. Qaramasak. Abdulaziz boş ol. Şu 300 kam var degende sen dagıcı ançam berer ekan dep kıjalap bolar bilen da. Жеңил деп dedi. Ber dedim mi? Vermediniz mi? Ber dedim. O berip olarga üstüne söylesemiz. 200 gen yok degen. 200 Ova. Ya öttü ya 200. Öttü ya. Öttü rahmat. 15 ming öttü aka. Jo'va rahmat. 220 ga berdim. 15 ming aka. Mana 20. 5 ming oldu. Ver. Ver endi oldu. Ver. Kursançılık ver. Sorağım yok. Ova. 220. Ver aka. 240 veresiz. Ver. Gireli adam alat ver. Ova. Gireli adam alat. Varlık görünce Ova. Ben gelmeydim. Azil azime koşuldu. Koyun bilesin. Ova bilemem. Koyundaki şunca koysan onu olsun napsın zamanı kenam deyt aka. Şu çekedekler aytır. Oğuzlar aytmaydı. Canım da taşandaysın da. Ben bırak kapaş. Ova. Ne olayım? Sayın ayı yok abi. Yok. Aka tay boz. Mindik dedin ha. Ova. Bunday nemesi yok abi. Men bozar. Abdulaziz aka. Siz çekerdiniz potla. O şu üretildin mi? Ova. Ayı yok. Yok ayı yok. 5 bin boş. 25 ge verdin. 25, 225. Ver. Ver endi. Ver. Çıkmaydır abi. Ben sen daha. Esepte verelim ama memnun aka. Tekerden çıkmaysın. Pazardan sonra da sulu. Verelim aka. Ova sen ova. Ver, kapaş. Vereyim. Get juda жақсы oldu. Yaxşı rahmat. Yaxşı oldu ber. 225. Yaxşı rahmat. Ver. Aka, ver. 30 bin veresin. Ana bu. Kursan oldu. Var. Ana gel. Bu prosto özünüzü yaxşı biletken degan oyda qaldı. 230 mingga mına. Bizdan kelgan bu. Videoni parod ekan tuğanlar. 230 mingga ketdi. 2012 Boyu 1.60'ın tegereginde, boyun büyüklüğü. Yana ulug' qantini ursa. Allo. Gördüңүздөр жогоруда баглары тугандар. Мына кулунду бээни канча дедиңиз?
Ay erkek taylar bu eko. Keçiresizler. Kança bular? Buna bir kişinesi kança ekan? 35 bin. Gördünüzler muna şunday beni 35 bin 30 bin TL'ni alsanızlar bulat ekan. Nar Kaşkası 75 bin so'm ekan ha. Mana bu çoğunragı bu. Gördünüzler mi? Bazar kızgan yerde biz köpürak turup kalabız. Muna şularning biri Bavulda hazır. Şu kança bağ veriştat? Kança deptir ekan? 70 bin. 57 bin suraştırı. Жақсы нәрсе екен, сынды ол. Qancha ekan? Suratlari bor ekan. Qancha ekan ha? Qancha ekan deydi, bu 50 mingga so'rashdir. Bavul tabakalar? Adam tartmayın derler. Şunday deyivermеңizdерчи. Berem yukarı çalışıp bak. Qanchaga so'radi? 31 qo'ydingmi? 31 ming. 31 mingga mana shundaylar olsangizlar bo'ladi ekan. Mehnat ham bor ekan. Qanchaga? 31 ming. 31 ming. Pulum bu. 31 mingga. Jabog'i deydi ha? Bilishlarga yaqin. Aka, shuni qancha dedingiz? Ha? 90 ming? 90 ming deb turibman. Ko'rdingizlarmi? Sizniki qancha ekan aka? 70. Ey. 70 ming. Bileting bormi? Yo'q. Bu erkek burgaç. Erkek. Qanchaga bağ oldu şu? 35 mingga. 35 mingga oldu tuğanlar. Gördünüzler mi? Qaysini so'radi sava? Assalomu alaykum. Gel bayağı şerin ya. Yok şu dançaka qancha verdiniz? 58 ming. Oldu çek. 58 ming. Siz o'zingiz qancha dedingiz o? 70 dedim. 70 ming dedi. Qancha? Qanchak deydi. 58 mingga bermay aytasiz ha? Hozir aka bering. Yo 70 deseniz kamin so'rab tur. Berem kam tushirib berem. 70 borlig'ini berasin demedim do'stga, to'g'risini aytdim. Men sizga ham boya oldu bir yoq qo'lga o'xshaydi. Menga ham o'xshaydi, ha? Yozmas berasin. Sen ajosiga yigit bo'yicha o'qib qoldimi? Yo'q, Ozmaz ber. 58 mingga mana shu bavul tat. Faydasi yo'q bunun. O'zi pulni sen qaytarmoqchi. Ona ozmas qo'shsoqchi, dadil kassasini o'rayotgan qulmoqchi. Pullar janingizda ketyapti, ot bo'ldi. Bu yaşı qanday bunun? Bilishar. At. O'shani aytmay, bo'lsa qo'shib bera olaylik. 10 ming qo'shsak dadil bersangiz bering. 58 ga normal qilib qo'ying. Enchi klasmi? 55 ga dedilar. O'zi 58 qo'yib turadi. Ya beringe qadir. Shuni boğazı qizida da tuğanlar. Narnasida Maqtay o'rsam o'zim ishini betaman. Beringe kichik kuchli Özümü üretken ne o bayanday. Bozorga taqshir oldi bozorga. Ulan qarasi qancha qarasi? Sambol beringe kel. Ozmaz qo'shilama aytdi. Senda? Ha, uni versin. Saydullah.
Qanchaga ketdi? Berirdi? 58. 58.500 ga. Onday danchak ekan. Esi danchak dedi, o'ta jo'sh ekan, ming ekan. 58 mingga shuni olsa bo'ladi ekan. Moshilda bo'ldi. Qanchaga so'radi? 52 ming. 52 mingga mana so'rabdi. Ko'rdingizlarmi? Onlar men shu menen jentdan Жылқы bozorida bugungi bo'lgan bog'larni qo'ldan kelishcha ko'rsatib turdim. Sizlarga men jentdan. Ko'rdingizlarmi?